Hello Mising réngam appíngém kumríksudungku Mixer Denom channel so. So guys, silo ngo dung sé Lakhimpur Dunaguri hoi aru Majuli. So nolu dolong monam kinnungai pobo silo édémíng édíkko poka kuntém motubon, édíkkopé hagbari dun, édémíng lengkanyi. So guys, nolu video sém skip mapé kala dutoka aru Dunaguri aru Angonibari, Lakhimpur aru Majuli bona. So édémíng kala duto, nolu video sém ngo lengkan bono sesta kiyé. So nolu katíla duto. ইয়াত চিকিউৰিটি আছে, দাদাক সুধিম। যিটো নেকি এইটো কেতিয়াৰ পৰা ষ্টাৰ্টিং হৈছে? প্ৰায় 3 মাহ হৈ গ'ল। 3 মাহ হ'ব। এইটো কি বুলি কয়? দুনাগুৰি? লখিমপুৰ টু মাজুলী সংযোগী। লখিমপুৰ টু মাজুলী। এতিয়া আঠটা হৈছে। আঠটা হৈছে না? ঠিক আছে, এতিয়াতো আমি দলংটো হোৱাৰ পৰা ৰাইজৰ বহুত যাতায়াতৰ সুবিধা হ'ব, প্ৰথম কথা। দুইখন জেগাৰ মাজত এটা যোগাযোগৰ কাৰণে খুব সুবিধাজনক হ'ব। আৰু সদ্যহতে কাম চলি আছে, কিন্তু খুব নিয়াৰিকৈ চলি আছে, ইয়াত কোনো বেমেজালি হোৱা নাই। আৰু ভাল লাগিছে। আপুনি ইয়াৰেই নেকি নে ক'ৰ? মই স্থানীয়, হ'লেও মোৰ নাৰায়ণপুৰ। আচ্ছা, ঠিক আছে, আপুনি ভালকৈ ডিউটি কৰিব। ঠিক আছে, আমি দেখাই আছোঁ। ফকলেন, ক্ৰেন চেৰেন ইয়াত ঢেৰ কাম চলি আছে, চাওক। So guys, so kato, এয়া কাম চলি আছে বৰ্তমান। দুনাগুৰি টু এয়া লখিমপুৰ মাজুলী স্থান, yes, sir. So kato, পুৰা ৰেডি হৈ আছে। So guys, nolu kadung ebo para, sé Lakhimpur to Majuli, Dunaguri aru Angonibari so dolong mokonam nolu kinnungai pobo. Odokké luddo amala popaka Bogibeel dolong té édílo mopunian sonkílíngko dungkang. Édémípé sé Dunaguri aru Angonibari sém édílo mopunian sonkílíngko dung. So guys, appíngé toyala dulapé wella sé Dunaguri to Angonibari édílo mopunian sonkílangkupé appíngé. So kadungai pé nolu, so pura sé ready ém dupé, attangkopé iyebo kunta sé tola lenamé atta. Édémíng soko abono video dé, odokké nolu kadungai bopé sé pura ready amé bonaila dungam dung. So kadungai bopé sé bulu. Sé kato. Aipé kanganda, odokké appíngé wella dulapé édílo sonpain Dunaguri to Angonibari sé dolong sém son édílo mopunian appíngé kangkulapé ledupé. So silo video dé sogong abo jodi nolu kapop kam like, comment, share, ngok Mixer Denom channel sém বাকী লৈ পাকি নিদিবা। Tata, bye bye, good bye.